Заре, кафе, кӕмӕ Ага. Ага. Алло, кафе? Салам. Фӕттенестаттӕ велесмӕ. Хай. Ма тӕрсӕ, Заретӕ дӕр рандӕ, цӕмӕй фӕттарстӕ. Ӕма кембуртӕбӕл? Ӕма хор ракӕнай нӕма фегъустай, нӕуӕг нез бабӕй ку рацудӕй нӕуӕг нез. Е ба мӕ хор птичий гриппӕй фуддӕр зӕгъунцӕ. Ха, мӕнӕ на-а, хути нез, мӕнӕ свиной грипп, на, е дӕр нӕй. Фӕддессагдӕр ӕй ай ба чидӕр ӕй хонунцӕ. Къаронӕй балес, уӕхӕн нез къаронӕ. Вирус, дан, э, бола, бола, хм, хай, ранда ке бола мӕ ниццавтай, и нез уотӕ хуннуй бола. Къарони хӕццӕ нӕуӕг нез. Э, бола, бола хуннуй. О, ма дин чи зӕгъон, уой дин зӕгъон. Махмӕ есте федбелес ку рцӕуй, уӕд фиццагидӕр адӕми сагъӕс фӕккӕнунцӕ, фиццагидӕр. Хема дессаги бизнес иссирдтон. Цӕбӕл чихтитӕ ма кӕркитӕ рател-бател кӕнун. Хей, нӕуӕг куст кӕнун райдӕдтон, ӕрмӕст ма фӕййагайӕ мӕнмӕ гӕсгӕ. Мӕнӕ къӕхтӕбӕл дууӕ баркъи кай. Етӕ рацӕнцӕ авд сомӕ. Сӕхуӕдтӕ ба мӕнӕ Сомӕ аргъ дӕр нӕ нцӕ, гъо. Ма хеуони уӕйӕ кӕндзӕ уӕртӕ сбаддзӕнӕн базари цори. Гъема, мӕ хор, дессаги гъӕздуг ӕрбауодзӕн цубур рӕстӕгмӕ, гъо. Мӕнӕ атӕ ка нцӕ, мӕнӕ атӕ. Етӕ ба мӕ хор иссерӕн дӕр син нӕбал ес. Хуарз ӕма сӕ ӕз балхӕдтон. Ӕма мӕнмӕ аразӕ адӕм. Хуарз. Мӕнӕ атӕ ба адтӕнцӕ дууӕ соми мардӕг, нур ба нцӕ туман. Ӕма сӕ туманбӕл дӕр нӕбал ерджинайтӕ, туманбӕл дӕр. Гье уотӕ, дӕхуӕдӕг ӕндӕмӕ ку цӕуай, уӕд мӕ хор дӕ къохтӕбӕл мӕнӕ ахуӕнттӕ бакӕнӕ, дӕ цъухбӕл ба мӕнӕ ахуӕн бакӕнӕ. Ӕма мӕ хор фӕттӕхъан кӕндзӕй ачи ба, абадӕн ӕррӕстӕ простудӕнӕй, абадӕн сунтинез нӕй, хъуртинез нӕй, фал да-да-да-да-да-да, чи берӕ адӕм ӕрхъӕнттӕ кодта. Хо кафе, нӕбал мӕ евдӕлуй иннетӕмӕ дӕр ма радзорун, ду дӕр мӕ рареклам кӕнӕ. Гье уотӕ ян, нӕ жине, нӕ Аслан хуастӕ ӕма нӕ Аслан дзаумӕуттӕ сӕдӕгай ӕргътӕ фӕффулдӕр кӕнӕн. Нӕ адӕмбӕл уотӕ тохсӕ, гье уотӕ. Дзӕбӕх уо.